يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم وصلنا إلى جميع آبائنا وجداتنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلفي كتبنا وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم وصلنا إلى جميع المؤسسين والواقفين والمدرسين والدارسين ومن جاءوا إلى هذا المعهد وذن في الناس بهذا المعهد يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. Ibu bapak sekalian, silakan niatkan bacaan-bacaan kita kepada Nabi Muhammad SAW, orang-orang tua kita, guru-guru kita, sahabat-sahabat kita. Terkabulkan hajat-hajat kita, memudahkan kehidupan kita dan husnul khatimah. على هذه وكل نية صالحة شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
أتخذ من دونه آلهة إن الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما لكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون
الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وذكر أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله حمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله بدأنا والحمد لربنا والصلاة والسلام للنبي حبيبنا يا الله يا ربنا أنت مقصودنا رضاك مطلوبنا
يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا معطي يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضر يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور عز جل ذكره بأسمائك الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا ولمشايخنا وتلاميذنا والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة الأحياء والأموات كافة عامة الأحياء والأموات كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا واجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر أمورنا وصحي أجسادنا دائما حياة
الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله الطاهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى روح سيدنا الشيخ الكبير القطب الشهير الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلوي، وإلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، وإلى روح سيدنا الشيخ الكبير القطب الشهير الحبيب عبد الله بن علاوي بن محمد الحداد الصاحب الراتب وصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلمي أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويشفي أمراض المسلمين بالعافية ويخزن أمطارهم ويرخص أسعارهم ويصلح سلاطينهم ويكفيهم شر الفتن والبليات والمحن ما ظهر منها وما بطن، ويحفظ الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين، أن الله يصحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين آمنين غانمين، وإيانا بخير وعافية لأرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا
أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا معاملة أهل الخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير معطي لكل خير وتفضل بكل خير يا أرحم الراحمين اللهم أوسع ما قرأناه يا الله من سورة الفاتحة وياسين وتعليل وراتب إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وإلى جميع آبائنا وجدادنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلفي كتبنا وإلى جميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أوصل وما قرأناه يا الله إلى جميع المؤسسين والواقفين والمدرسين والدارسين ومن جاءوا إلى هذا المعهد وأذن في الناس بهذا المعهد يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا وطرفة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا فتاح يا رزاق اللهم ارزقنا يا الله أولادنا وطلابنا وجماعتنا يا الله رزقا كثيرا مباركا حلالا طيبا بدون كد ولا تعب وعلمنا علما نافعا بالصالحين اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من أهل العلم والتقى اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من الخير والقرآن اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من الناجحين الممتازين العلماء العاملين من الأغنياء الصالحين اللهم اكفنا بحلالك عن حرام بغنفتك عمن سواك اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسل وإلهام الملائكة المقربين اللهم ربي أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وأن نعمل صالحا ترضى وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك الخير على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء بيدك الخير على كل شيء قدير اللهم إنا نعوذ بك يا الله من الهم والحزن ونعوذ بك يا الله من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال
اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك وعبدك ونعوذ ما عذب به نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. اللهم تقبل منا يا الله قراءتنا وتقبل منا دعانا وجبر على نقصاننا واستر عوراتنا وغفر عنا سيئاتنا ورفع درجاتنا ونور قلوبنا بنور هدايتك يا الله. يا ميسر كل عسير يسر أمورنا يا الله في بناء هذا المعهد وتربية أولاده وتدبيره وتوسيعه من يومنا هذا إلى يومنا هذا. اللهم يا الله لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا مريضا إلا شفيت ولا دين إلا قضيت ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم إنا نسألك العافية وتمام العافية دوام العافية شر العافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا. يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا. يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا. يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la haula wala quwata illa billah. Bapak Ibu sekalian, saya ingin umumkan kita punya native speaker bahasa Arab, An-Natiq bil Lughah Al-Arabiyyah, namanya Syekh Amr Ali Muhammad Abdul Hamid El-Sabbagh. Ini umurnya 11 tahun di bawah saya. Ya, lahirnya 29 Mei 1988, asli Mesir. Kalau ketentuannya, kalau di sini di paspornya itu masih single, ya, masih bujang. Lam yatazawwaj ba'du, ha? Mutazawwij alan. Oh, sekarang udah nikah, ini paspornya belum menikah. Fi jawazi syafar lam tazawwaj ba'du annahu single. Khata, ya, ini qabla zawaj hada. Sudah punya 2 anak ternyata. Enggak jadi ya. Adzunnu annahu yakni lam yatazawwaj ba'du an walakinnahu indahu zawja wa indahu waladan, ibn wa bin. Wal Yusuf wa Ali. Oh, dua-duanya sama laki-laki, Yusuf namanya dan Ali. Nah, kita mau bikin pola baru. Setelah rotib, saya minta kepada Syekh Amr untuk membaca Al-Quran sekitar 5 menit, 7 menit dengan syarahnya. Walidzalik min fadilatikum ayyaqra Al-Quran salasa ayat summa syarah qalilan hawalai 5 ila 7 daqaiq amamal jamaah hadi. Falyatafaddal mashkura. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر وبشر المؤمنين بأن لهم من الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله
اشرح قليلا يعني عن معنى على جملة بدأ ترجمة المباشرة. يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، أي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا على الناس بالبلاغ ومبشرا، أي ومبشرا بالجنة لمن أطاعك من الناس، ونذيرا، أي ونذيرا بالعقاب والنار لمن عصاك، وداعيا إلى الله، أي وداعيا إلى توحيده وطاعته بإذنه، أي بأمره ومشيئته، وسراجا منيرا. السراج هو المصباح الذي يستضاء به في الظلمات. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، أي عطاء عظيما وثوابا جزيلا وأجرا عظيما. ولا تطع الكافرين والمنافقين، أي ولا تطع الكافرين والمنافقين فيما يخالف شريعته، لأنهم يريدون أن يصدوك عن دين الله. ودع أذاهم، قال ابن عباس، أي واترك أذاهم. وقال في رواية أخرى: ولا تلتفت لهم. وتوكل على الله، أي اعتمد على الله في جميع أموره. وكفى بالله وكيلا، أي وكفى بالله عز وجل معينا وناصرا لك. وشكرا. Afwan. Syukran ya Syekhuna. Syekh Amr menjelaskan di surah Al-Ahzab ayat 4-5. Ini saya saja, nanti yang akan datang biar yang menerjemahkan adalah santri. Ya Syekh, ba'da hadza anta yani tuballi wa taqra'il ayatil Qur'an walan ana mutarjim. Fil ati insyaallah fil mustaqbal yakunul mutarjim minatulab. Insyaallah sayakun. Sayakun yani minatulab fi qismi 12 mungkin. Asani insyaallah. Hadza yani awal marrah bada hadza jadi atulab sayutarjim. Ini awal saja, nanti yang nerjemahkan biar para santri. Atau nanti jemaah enggak usah diterjemahin, langsung ngerti semua. Nanti biar biasa ya. Jadi anak-anak di sini sudah langsung praktek yang sudah kelas berapa? Kelas 3 ya, kelas 12 dan juga di kelas 10 ya, kelas 11, bahkan kelas 9 sudah mulai praktek langsung bicara bahasa Arab dengan Syekh Amr. Jadi tadi yang dibaca itu surat Al-Ahzab ayat 45 menjelaskan ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa basyira wa nadhira. Allah mengutus Nabi Muhammad ya sebagai saksi kepada umatnya dan memberikan kabar gembira dengan masuk surga dan diberikan ancaman bagi orang yang maksiat dengan neraka. Jadi ini bukan bohong tapi syahidan ala ummatika bi balaghi iyahum. Jadi Nabi itu bukti kalau ia memberikan dakwahnya. Nanti kalau nggak ada yang menyampaikan dakwah, beralasan kenapa nggak berbuat baik, karena tidak ada Nabi yang menyampaikan kebenaran. Nah kalau sekarang karena nggak ada ulama yang bikin pengajian, nah sekarang kita udah bikin pengajian, ya tinggal masyarakat mau ngaji atau enggak, bapak ibu mau ngaji atau enggak. Jadi ulama kan warasatul anbiya. Jadi setelah Nabi yang menyampaikan itu siapa? Adalah ulama. Wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Ia yang mengajak kepada Allah. Kita ini pagi-pagi ngajak zikir, ingat pada Allah, bi'idnihi dengan izin Allah, ya, dengan perintah Allah, sirajan munira. Jadi kita ini kalau orang dalam kesesatan itu gelap. Kalau orang sesat itu gelap, kayak enggak ada yang benar.
tapi Allah berikan jalannya yang benar. Coba hubungan laki sama perempuan gimana caranya? Setelah ada Nabi Muhammad menyampaikan risalahnya, oh caranya adalah dengan pernikahan. Cara mendidik anak bagaimana? Diajari untuk sholat dan seterusnya. Sirajam munira. Kemudian wabasyiril mu'minin bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Orang-orang mukmin, kita yang beriman mendapat keutamaan dari Allah. Ya, mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Bahagia itu bukan banyak duit aja, senang, tenang, dikembalikan semua kepada Allah, itu adalah keutamaan dari Allah. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin wadahum adahum wa tawakkalallahu wa kafa billahi wakila. Jangan ikutin orang-orang yang usil, orang-orang kafir, ya. Dan orang-orang munafik jangan diikuti itu. Anda harus punya pendirian, kita semua pendirian. Dan kadang-kadang orang-orang yang kafir, orang maksiat ini nyakitin kita. Kalau nggak diikutin, biasa nyakitin kita. Makanya kita menyampaikan yang baik, melakukan yang baik. Kadang-kadang banyak buzzer kalau di media sosial itu, yang tukang maki-maki. Jadi orang baik dimaki-maki. Kalau yang buruk malah disanjung-sanjung, gitu. Jadi biarkan, ya. Wada'adahum, biarkan aja mereka, cuekin aja. Kadang-kadang memang kita ini banyak yang resek, kata orang. Kalau orang baik itu pasti banyak yang ganggu. Wa kafa billahi wakil. Wa tawakkal Allah, kita tawakal kepada Allah, kita sebaik-baik kita menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti Ibu Bapak ada bacaan Quran sebelum kita ngaji. Jadi karena ada syekh di sini, kita ambil ilmunya, manfaatnya, bacaan Qur'annya. Seusai zikir, rotib, ada baca Quran 3 ayat, kemudian dijelaskan secara singkat. Dan Ibu Bapak biar biasa mendengarkan bahasa Arab. Ya, biar biasa mendengarkan bahasa Arab. Bapak Ibu sekalian, kita akan bicara berkenaan dengan kemungkaran yang dianggap biasa. Kemungkaran yang biasa itu apa? Ya, seperti halnya di masjid, orang jualan di pinggir masjid, di dalam masjid. Maka di sini kan ini masjid lantai 2, lantai 3, bawah bukan masjid. Makanya ibu-ibu yang datang bulan itu bisa ikut zikir, karena tidak dilarang zikir. Yang tidak boleh itu baca Qur'annya, tapi Qur'annya sudah jadi zikir, boleh dibaca. Kan banyak subhanallah, subhanallah kan juga ada dalam Al-Qur'an. Tetapi kita baca sebagai zikir, ya, baca Qur'annya yang tidak boleh karena harus suci. Gitu. Dan karena itu zikir-zikir masih bisa. Oh, Yasinnya nggak usah ikut baca Yasin, dengarkan saja. Ya, mustami kepada orang yang baca Yasin. Di lantai aula itu adalah untuk orang-orang yang datang bulan atau orang tua yang nggak kuat naik ke atas. Nah, ini yang sudah punya masalah dengan lutut. Nah, ini tanda-tanda sudah tua. Ya, tanda-tandanya lutut. Ya, ini alhamdulillah ada naik turun. Ternyata katanya adirai kita dilatih naik turun begini membuat kita sehat katanya. Ibunya itu ditaruh di atas ya. Saya tuh terasa sekali kalau udah pulang ke rumah, nyampe di rumah ngos-ngosan berarti badan kurang sehat. Kalau badan sehat itu terasa nyaman, naik turun ke sana ke naik lagi ke rumah itu berarti sehat. Tapi kalau udah kurang sehat itu ngos-ngosan. Napasnya itu ngos-ngosan, itu tanda badan kurang sehat. Nah, jadi dinikmati sebagai olahraga yang masih kuat naik, gitu ya. Wa minha, dan diantaranya sauqud dawabi wa 'alaiha syauqu bihaitsu yumazziqu syaban nasi fadzalika munkarun. Di antara kemungkaran yang biasanya ada di jalanan itu apa? Adalah sauqud dawab, pasarnya hewan, pasar burung, pasar sapi, pasar kambing. Itu biasanya meluap sampai ke jalan-jalan. Itu dianggap biasa, padahal itu macet. Kalau saya pulang ke Madura itu pasti di daerah Tanah Merah, tanah itu macet. Kenapa? Karena pasaran, orang jualan sampai di pinggir pasar atau di sini sampai di trotoar, itu biasanya. Wa 'alaiha, dan di atas mereka, yakni atas dawab hewan, asyauku adalah onak berduri. Jadi ada apa? Ya pakan yang berduri lah. Ya, seperti halnya pakan yang berduri. Bihaisu, sekiranya yumazziku, menyobek siaban nasi, pada baju orang-orang,
Seringkali itu makanannya itu ada durinya, nyangkut ke baju orang, akhirnya apa? Membuat baju orang sobek. Ya, fadzalika maka hal itu mungkarun adalah mungkar. Ini contoh mungkin di sana, ini kan yang bikin ini di Damaskus. Ya, di Damaskus, mungkin di sana di Syria itu banyak ada Damashki, banyak jualan yang seperti itu. Kalau di sini ya mungkin di pinggir jalan, mungkin orang parkir, lalu mungkin kena kayu-kayunya atau besi-besinya di jalan. Illa kecuali in amkan apabila memungkinkan syaddaha untuk mengikatnya, wa dhammaha dan menumpuknya, hatta la tumaziqo sehingga tidak nyobek. Kalau bisa dikumpulin, diikat, ditaruh sehingga tidak mengganggu orang yang jalan. Hatta la tumaziqo hingga tidak menyobeknya. Au amkana atau memungkinkan al-udula untuk memindahnya biha dengan dawab hewan ila maudhi'in wasi'in pada tempat yang luas. Ya sudah, jual pasar sapi yang memang di lapangan, nggak apa-apa. Lewat jalan baru masuk ke lapangan. Jangan di pinggir jalan. Nah, orang jual di pinggir jalan tuh merasa tidak berdosa, merasa tidak bersalah, padahal mengganggu orang. Saya nggak tahu kalau pasar Pucung. Nah, ini kan paling dekat pasar Pucung. Ini Syekh Amr nih kemarin qad dhahaba wa zara ila sauq, sauq Pucung ismu. Qarib min huna sauq Pucung. Sauq Pucung. Dhahabtum sauq Pucung ma'a Ustaz Nurani. Dhahabtum ila sauq, Suq, nasuk. Ya, dia udah pergi ke pasar itu belanja sendiri. Ya, di sini jadi bujang dia. Beliau di sini bujang. Jadi dia pergi ke pasar. Ismu Suq Pucung. Suq Pucung. Pucung. Nah, ini masih belajar bahasa Indonesia ini. Mau dibohongin juga nggak ngerti dia. Karena belum ngerti bahasa Indonesia, baru belajar ke teman-teman tuh. Saya bilang jangan sampai dia pintar bahasa Indonesia, anak-anak nggak pintar bahasa Arab, malah dia pulang pintar bahasa Indonesia. Anak akul la takun yani ayakuna antum huna muta'allim mutadarriban bil Indonesia wa tulab la yata'allamuna al-arabiyyah hatta anta mahiran fil Indonesia wa hum la yakunu mahiruna fil al-arabiyyah. Masyaallah saya ikut tabadul. Wah, kita tabadul dan nanti ya ini pintar bahasa Indonesia, santri-santri pintar bahasa Arab insyaallah. Ya gitu. Wa illa jika tidak demikian fala mani'ah maka tidak apa-apa idh hajatu ahlil baladi karena kebutuhannya penduduk negeri tamussu menyentuh ila dzalika pada hal itu, tamussu menyentuh memiliki ila dzalika pada hal itu. Naam iya, la tutraku jangan ditinggalkan mulqatun buangan sampah-sampah ya ala syawari di jalanan illa biqadri muddatin naqli kecuali dengan waktu untuk memindahkan, untuk ngangkut. Jangan biasakan sampah taruh pinggir jalan, ditinggal. Jangan. Tapi kalau ini dipindahkan pinggir jalan untuk apa? Untuk diangkut, enggak apa-apa. Ini contoh-contoh ya. Wa kadzalika dan demikian tahmilud dawabi ya, mengangkutnya hewan-hewan, mobil. Kalau duduk sekarang kan mobil. Kalau dulu kan angkutan tuh hewan. Kayak seperti unta, keledai dan seterusnya itu adalah tahmilud dawab, membebani, mengangkutkan hewan-hewan minal ahmali dengan muatan-muatan ma sesuatu la yatiquhu yang tidak kuat, la tatiqu yang tidak kuat dawabhu pada ma mungkarun adalah kemungkaran. Yajib wajib man'ul malaki menolaknya pemilik hewan minhu dari ma. Jadi begitu juga kalau punya muatan hewan nih, di muatan lebih dari muatannya, maka pemilik harus menolaknya. Demikian juga mobil diangkutin dengan yang lebih itu tidak boleh. Ini kan nyiksa hewan. Ya, nyiksa hewan. Tapi kalau mobil, apa disiksa mobilnya? Ya kasihan juga cepat rusak punya orang. Nah, gitu.
Kan sama juga dengan jalanan yang dibawa, jalanan seperti gang dilewatin oleh mobil tronton umpamanya, rusak semua jalannya. Orang itu nggak merasa kalau itu kemungkaran, itu adalah kemungkaran. Maka boleh kita ngasih umpamanya palang pintu. Untuk apa? Yang boleh lewat adalah mobil-mobil yang ya ringan saja, tidak boleh yang berat. Ini diantaranya dianggap oleh orang biasa saja, padahal itu kemungkaran. Wa kadzalika, dan demikian juga tarhul kumamati, membuang kotoran, melempar kotoran. Tarh untuk melempar, membuang kotoran. Ala jiwari turuki, di pinggir jalan. Banyak orang buang sampah di pinggir jalan. Lihat mobil lempar, cung. Ya. Makan di motor lempar, itu nggak merasa itu adalah dosa. Itu kemungkaran. Kalau di Singapura pasti kena denda kalau di Singapura. Di sini masih biasa saja. Itu kemungkaran. Jadi Islam mengatakan jangan buang sampah di jalanan. Itu kemungkaran. Ini butuh kebiasaan. Saya lewat lempar aja, cedur. Nah, itu. Oh, maka di dalam mobilnya itu kasih tempat sampah, sehingga kalau buang ke tempat sampah. Apalagi lempar kena orang, ya kan? Nggak tahu di sebelah ada orang, pengen lempar aja kena orang. Itu. Watab di kusyuril batikhi, dan melempar ya kulitnya semangka melon. Tabdid itu mengacak-acak. Kusyuri kulitnya al-batikh melon semangka, dilempar aja kena orang jatuh trit gitu kan, bisa licin itu. Apalagi kalau itu banyak di pasar, itu bisa licin, motor bisa jatuh gitu ya. Au rasyil ma'i, atau menyiram air, bihaitsu yakhsha, sekiranya dikhawatirkan, minhu dari rasyil ma' at-tazalluqu, untuk kepleset, wa ta'asyuru, dan kepleset dan kesandung, wa ta'asyuru, dan kesandung ya. Mungkin juga orang air akhirnya dia apa? Kepleset, dia jatuh. Kullu dzalika, semua itu minal mungkarati, termasuk adalah kemungkaran. Enggak terasa kan, makan semangka lempar, makan pisang dilempar. Sekarang sudah ada undang-undangnya kan, undang-undang orang tentang jalanan itu membuang sembarangan sebenarnya bisa dipidanakan, yang menyebabkan orang celaka. Sebenarnya undang-undang meskipun tidak mengatakan ini undang-undang Islam, itu undang-undang sesuai dengan nafas ajaran Islam. Kalau dikatakan Indonesia tidak Islami, banyak yang Islami. Undang-undang pernikahan, undang-undang wakaf, undang-undang zakat, ya, undang-undang perbankan syariah, banyak yang Islam. Makanya kuatin, banyakin kader-kader kita yang pinter ahli hukum, ya, yang banyak yang pinter hukum, yang ahli di bidang drafting undang-undang, biar apa? Nanti bisa mengakomodir ajaran-ajaran Islam menjadi undang-undang. Karena kalau udah jadi undang-undang, ajaran itu menjadi mengikat kewajiban negara untuk melaksanakannya. Tapi kalau tidak, maka menjadi sukarela. Sekarang undang-undang zakat itu baru yang diatur amil zakat, lembaga zakatnya. Tapi orang yang berzakat belum sepenuhnya diatur. Apakah wajib orang berzakat? Seperti pajak, pajak kan dirampas, ditagih. Zakat nggak ada orang yang nagih zakat. Makanya kami bikin kemarin tuh lembaga zakat. Sehingga zakat ini bisa dipakai untuk apa? Kepentingan dakwah. Di antaranya orang-orang yang nggak mampu, kalau sudah ada zakatnya bisa dibayarin lewat zakat. Kalau ada yang berzakat, anak-anak umpamanya butuh apa? Nanti kalau yang pinter, yang mau belajar ke Mesir, Al-Azhar, nggak ada duitnya. Lalu kalau kami punya uang zakat banyak, bisa dibiayai dari uang zakat. Makanya kemarin pas Maulidan kita luncurkan lembaga zakat. Yang mau zakat, mau infak sedekah, bisa lewat lembaga itu. Karena sudah diawasi oleh negara, laporannya, penggunaannya, ya, udah resmi. Bagaimana Basnas? Kalau Basnas itu punya pemerintah, kalau lembaga zakat punya swasta. Sehingga bisa disalurkan sesuai dengan peruntukannya. Ada auditnya dan seterusnya. Ya. Kullu dzalika, semua itu minal mungkarat, termasuk adalah kemungkaran. Tapi dianggap biasa oleh orang lain.
Wa kadzalika, dan demikian juga irsalul ma'i, mengalirkan air, minal mayazibi, dari gotnya, dari selangnya air, dari jalannya air. Minal mayazib itu bisa selang, bisa paralonnya air, bisa apa? Alirannya air. Al-mukharrajati, yang dikeluarkan, minal haiti, dari tembok. Ini biasanya aliran air itu apa namanya? Ya kalau dari kamar mandi keluarnya dibuangnya ke jalan. Ya, itu enggak merasa kemungkaran, itu kemungkaran. Ya, bikin jalannya melewati kasih selang sehingga enggak menggenang air di jalanan dan tidak membuat air itu becek. Terusin sampai mana? Ke jalannya air, jangan dibuangnya di jalanan. Nah, ini kebanyakan orang nih. Ini bukan kata saya yang bicara, ini adalah kitab, ya, Mau'izatul Mukminin, peringatan bagi orang-orang mukmin. Nah, tidak terasa bikin rumah, dikeluarin airnya dari kamar mandinya ke jalanan, dilepas di jalan. Setiap orang yang lewat di jalan itu becek dan kotor. Orang nggak merasa kalau itu kemungkaran. Di sini disebut adalah kemungkaran. Fit tariqi, di jalan ad-dayyiqati, yang sempit, ya, dikeluarkan dari selangnya, dari jalannya air itu apa namanya, yang kalau dari kamar mandi itu kan ada jalannya air itu. Ada jalannya air hanya dibuang sampai jalan. Itu harusnya pakai selang sampai mana? Pembuangan air, biar jalannya tidak basah gitu ya. Fa inna dzalika, maka semua hal itu yunajjisut tariq, siap menajiskan baju. Mungkin orang lewat sementara di air kamar mandi yang bercampur, mohon maaf, dengan air kencing, bercampur dengan kotoran, ya. Maunya punya anak ngencing, cuci di kamar mandinya itu, jalannya ke jalanan, orang lewat netes kemana-mana itu airnya. Nah, itu membuat najis orang lewat, itu kemungkaran. Cuman kadang-kadang nggak merasa mungkar. Ayudayyiqut tariq, atau dapat menyempitkan jalan, orang nyari jalan yang tidak kena air. Nah, jadi orang tidak nyaman karena jalan itu ada yang milik kita bersama. Itu kemungkaran, cuman kita kadang-kadang nggak merasa mungkar. Artinya apa? Kalau kemungkaran akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Artinya apa? Dosa. Tapi kita karena biasa tidak menganggap itu dosa. Wa kadzalika, dan demikian, asyalju, es, air beku, es, alladzi yatrahu, yang membuang, hu, kepada salju, syakhsun, seseorang, fit tariqi, di jalan. Kadang-kadang orang esnya udah habis, tinggal esnya aja, oh ini mau buang, habis, dibuang ke jalan. Banyak kan orang yang begitu, dibuang aja ke jalan, sehingga jalan apa? Becek dengan es. Wal ma, dan air, alladzi, ialah ma, yajtami'u, yang kumpul, fihi, dalam alladzi, min mizabin muayyanin, dari jalan air tertentu, dari selang tertentu. Fa'alal awal, maka yang pertama yang berupa es, wasani, yang berupa air, tapi semuanya itu menggenang di jalanan. Kasahhit tariqi minhuma, seperti menyiram, mengalirkan jalan, minhuma, dari es dan air. Jadi orang dibuang ke jalanan es dan airnya. Itu banyak kalau yang pas jalan-jalan di pasar itu basah di jalanannya. Wa amma miyahil matr, adapun air hujan, fadzalika, maka hal itu, ala muhtasibil baldati, maka atas kewenangan negara, pemerintah. Ini kayak di sini jalannya air, dari atas ke bawah itu nggak ada jalannya air tuh. Semua jalan menggenang ke jalan raya, semua air menggenang ke jalan raya. Mana yang lembab, yang rendah jalan, akhirnya yang rendah masuk ke sini semua. Nah itu dari atas baru sampai sebelah, nggak sampai turun ke bawah. Kalau ini kewenangan negara, bukan kewenangan kita. Kenapa? Kita nggak punya duit benerin itu. Siapa yang benerin jalan? Itu kewenangan pemerintah, karena pemerintah yang ngambil pajak dari kita. Kita udah gede ini jalannya air. Kenapa? Air masuk sini semua, dari sana masuk ke sini, situ masuk semua. Air digedein, tetap aja nggak bisa nampung. Kalau hujan gede, tetap aja menggenang.
Ya, makanya kita nunggu pemerintah tuh melewatkan jalannya air dari situ sampai ke sana, sehingga air nggak masuk ke rumah orang, ya nggak masuk ke pekarangan orang. Itu kewajibannya pemerintah. Kenapa? Masyarakat tidak punya kemampuan dan kewenangan. Karena itu sudah masuk pada hak orang banyak. Hak orang banyak menjadi kewajibannya dari pemerintah. Kewajiban kita adalah mentaati pemerintah. Wa kadzalika, dan demikian juga idza kana, apabila ada lahu bagi seseorang kalbun, anjing, akurun yang menggigit, ala babi darihi, pada pintu rumahnya, yu'dzin nasa, dapat menyakiti orang-orang. Punya anjing yang menggigit orang, ditaruh di pintunya, orang kan pada takut lewat, ya, karena untuk jaga diri, tapi taruh di pintunya, orang nggak, bukan bagaimana menjaga rumahnya, tapi orang menjadi takut untuk jalan di depan rumahnya. Yu'dzin nas, ini nyakitin orang, membuat orang nggak nyaman. Fayajibu, maka wajib man'uhu, untuk melarangnya, minhu, dari anjing itu. Oleh karena itu Bapak sekalian, ini hanya contoh-contoh bagaimana kita di jalanan itu ada akhlaknya, ada hak dan kewajibannya. Tidak boleh kita sembarangan, oh karena ini tidak diperlukan, nggak ada yang bertugas di jalanan, enak membuang sembarangan. Sama dengan santri di sini, kami larang anak-anak itu untuk membuang sampah sembarangan. Tapi namanya santri, bukan sampahnya dibuang ke tempat sampahnya yang rusak. Itu di depan sana, ini diapain ini? Oh ini kawat-kawat begini sampai penyok loh. Jangan-jangan orangnya yang memasuk sampah gitu loh. Kalau botol hanya dilempar ke sampah, saya yakin kan masih biasa. Dia lihat ini apa nih kok rusak, anak-anak baru kemarin bikin tempat sampah yang dari kawat itu. Jangan-jangan sambil diinjek atau orangnya masuk ke dalam jadi sampah gitu ya. Jadi santri putra ini banyak yang cepat rusak. Kamar mandi saya lihat beberapa dibenerin rusak lagi. Nggak tahu digigit atau gimana selangnya itu. Kalau di cewek itu nggak rapi, kalau cewek ya, cewek bersih cewek itu. Kalau udah cowok, masya Allah, itu kayaknya wataknya cowok ini memang nggak tahu ini sarkasnya, ya, rusak semua. Saya lihat rusak semua. Di mana selangnya? Sehingga saya anak-anak masuk, saya periksa tuh kamar mandi, saya periksa kamarnya. Ya Allah, itu kadang-kadang suruh benerin hari Sabtu Minggu, hari Selasa sudah amburadul lagi. Nah itu ya, Masya. Jadi tapi ya itulah Bapak sekalian, mengajari anak-anak kita mandiri, harus ada korbannya memang. Korbannya apa? Barang-barangnya cepat hilang terus itu hilang. Beli lagi hilang lagi itu, sampai kasihan orang tuanya saya. Tapi gimana yang dia tuh lempar kemana? Di mana tempatnya? Nggak tahu Pak, taruh di mana itu. Kalau di rumahnya kan biasa ada orang tuanya yang benerin. Tapi nyampe di sini mereka belajar, itu namanya biaya untuk belajar, bukannya biaya bayar. Barangnya hilang, terus tidak teratur. Tapi lama-lama yang sudah sekarang anak-anak SMA itu sudah bener, udah nggak ada yang hilang. Ajib, nabahan, seperti akil itu udah biasa. Tapi yang baru masuk kelas 7, kelas 8, apalagi kelas 8 udah agak mendingan. Kelas 7, masya Allah itu, ya, hilang semua. Baru beli hilang lagi, nggak tahu ditaruh di mana. Tempat minum hilang, malah minjem punya temannya gitu ya. Itu piringnya hilang lagi gitu. Itu mengajari mandiri dan kos biaya untuk ngajari anak-anak. Kita ajari untuk rapi. Ya, tempat sampah, jalanan, jangan taruh di jalanan. Kadang-kadang mereka tinggal lempar pergi dan seterusnya. Kita melatih untuk apa? Menjaga hak pribadi dan juga menjaga hak umum. Ini adalah bagian latihan. Dan kita harus tahu ada yang masalah pribadi, kemaslahatan bagi individu, ada kemaslahatan secara umum. Ini ada hak umum yang harus kita pelihara bersama untuk menjadi kenyamanan kita bersama, termasuk soal jalanan. Allahumma fa'na bima 'allamtana
Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma 'allimna bima yanfa'una, Allahumma faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.